Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 22 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Dayak Cultural Foundation DCF deka nyaup raban pengarang bup ari raban bansa Dayak nyelak bup ti dikarang sida pasal adat asal, tradisi serta mega pemujur ti diulih ke orang ari raban bangsanya. Sapit Premier ya ke mega nyadi Chairman DCF Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ke menua tu bisi mayuh raban pengereja pengawa perintah ke udah pincen gawa nyengkaum orang ti kala nyadi pengajar, sida ke landik pasal adat ngau sida ti ngembuan mayuh agi peneleba bukai ti tau nyaup ngemujur ke perkaranya. Datuk Amar Douglas madah ke DCF endang nguji enggau naka ulih ngetan sereta mega nyimpan semua penemu pasal adat sereta tradisi bansa Dayak ngambi ke bisi dipedak rebak baru nangkan ke tu ila. Ia maksud ke jakunya lebuh ti berjadi autobiografi pengajar Iban Niang Athelstans Ali Majang di Kuching. Bup ketebal 286 lambarnya dikarang anak Niang Tumpu lalu Michael Dawi Ali ia ke mega jadi Chief Register of Native Courts of Sarawak. Datu Amar Douglas madah ke Niang Ali tu endang siku ari raban pengajar keterubah bansa Dayak lalu kala dipilih nyadi tokoh pengajar Sarawak dalam tahun 1984 lalu mega kala boleh gelar tokoh pengajar renggat bangsa ba tahun nangkan kenya. Ia mega madah ke Niang tu udah gawak nyadi pengajar maya menua tu ba baruh perintah Jipun, koloni British ngau perintah Malaysia empu lalu nyadi pengajar terlatih sebedau ti dipilih nyadi penyelia kumpulan sekolah nyentuk ke ia pincen gawak dalam tahun 1978 di Sibu. Uggah ia ke mega nyadi sapit Premier Sarawak madah ke pengliat ati ngau pengeransing Niang Ali tu nyadi siko pengajar patut benar diambil nyadi ke contoh uga semina pengajar tak mega bala apai indai. Upis Menteri Pengangkut Sarawak minta mayuh agi penerbai bilun tambah tau ke ngena bilun ke besai agi ke Sarawak lebuh maya pengawal berpila besai ke-15 PRU 15 tu ila. Menteri ba Upis Menteri tu Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke sida udah nganjung surat peminta rasmi ngagai Komiti Penerbai Bilun Malaysia MAVCOM sereta ngagai semua kompeni bilun pasal perkaranya. Datuk Seri Lee madah ke perkara tu berindik ari serebana ti bisi diterima pasal rega tiket bilun kemar ngagai Sarawak kelebih agi rambau PRU 15 berengkah hari 5 ngagai 19 hari bulan 11 tu ila. Ba sebengkah penerang berita yang madah ke enti nyemak pemintanya dikemendar, rega tiket dekat murah agi lalu rakyat menua tu mega ulih pulai berjalai ke tanggung pengawal sida nyadi pengundi ba PRU 15. Tang taja pihak ia nangkan mensia mayuh kelebih agi orang ti dekat pulai ngundi ngambil ke merambu pejalai sida lalu beli tiket bilun tumu. Datuk Seri Lee madah ke tebal lagi kompeni penerbai bilun ngena atur mekanisme rega dinamik ba sistem ngatur hasil lalu rega tiket bilun dekat berpanggai ba peminta dikenatai ke MAVCOM. Kelimparinya ia mega bisi benar pengarap kompeni penerbai bilun dekat meri timbal ke positif ngagai peminta dikenatai ke Upis Menteri Pengangkut Malaysia ngau MAVCOM. Datuk Seri Lee madah ke tu mega dekat nyukung inisiatif perintah ke dekat mulai ke penegap ekonomi menua lalu nentu ke kompeni penerbai bilun bersemekih ngena cara ke betul. Berbangunnya sampai Presiden Kanan Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Datuk Seri Fadillah Yusof ngarap ke kompeni penerbai bilun ulih beri tambang ke murah agi ngagai bala pengundi ti dekat pulai ngundi ramau pengawal berpilih besai ke-15 PRU 15 ila. Datuk Seri Fadillah madah ke tu kena ngurang ke belanja sidak ti pulai ngena bilun ke Sarawak. Datuk Seri Fadillah madah ke perintah anda ulih nyediakan agi belanja kena bala pengundi mulai ke diri laban perkaranya anda dikemendar sereta ngelanggar atur. Ia maksud kejakunya ngagai pengarang berita dah lepas siang ngulu aum PRU 15 ke Sita Parlimen Petra Jaya di Kuching. Kena hari 4 tu tadi Menteri Pengangkut Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong madah ke Komiti Penerbai Bilun Malaysia MAVCOM dekat nyaga rega tiket bilun ngambil ke kompeni bilun hendak niki ke rega tiket bilun sepeneka ati rambau PRU 15 ke dekat datai tu ila. Ia madah ke tajapan rega tiket bilun endang niki nitiah ke mekanisme rega dinamik ngau gaya pemindah mensia ari siti endur ngagai siti endur bukai tang MAVCOM dekat berjalai ke atur ti patut enti nyemak rega tiket ditiki hendak nitiah ke atur ia ti udah diletak ke sida. Hotline penanggul runding bangsa atau ke talian HEAL 15555 udah berengkah dibuka kemari kena mantu sidak tinapi penanggul runding ngulih ke bantu tumu. Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin ti udah nguji bertelefon ngagai lumurnya madah ke operator ke gawa endang udah dilatih. Enggau manah kena mantu sida ti telefon ngagai lumur hotline nya. Khairy madahka hotline nya dijaga pemesai psikologi kaunseling Opis Menteri Pengerai KKM lalu dibuka belabuh ari pukul 8 pagi ngagai 12.30 malam ninting hari nyengkaum maya kemisi hari besai lalu jam nya nyangka deka dilanjarka agi jemah ila. Iya madahka hotline 5 iti lumur nya endang tampung ari hotline Bantuan Perkhidmatan Sokongan Psikososial MHPSS ti meri peransang ngagai runding sereta psikososial orang ti bisi penanggul runding. Iya madahka pemayuh kes penanggul runding diatu nyadi ba serata dunya lalu ditetapka nyadi siti ari penyakit ti ngeruga sektor pengerai. Di Malaysia, iya madahka kes bunuh diri ke bisi nambah chukup ngirauka ati iya, iya nya nambah ngagai 1,142 kes ba taun 2021 enti dibanding enggau 631 kes dalam taun 2020. Berebak nya, Khairy madahka siti Hub Database Pengerai Mental nengah platform digital mega deka ditumbuhka kena ngangkatka pemanah pengawa surveillance pengerai runding. Projek ngangkatka pemanah jalai balak renggat keterubah ba baruh projek transformasi menua pesisir RTP ba Sitak Kunsil Negeri Dun Tamin diatu benung cakah dipejalaika. Adun Tamin, Insinyur Christopher Gira Sambang madahka projek ngangkatka pemanah jalai balak nya digaga nuju rumah Anthony enggau rumah Undin Bunau di Oyak Selangau. Insinyur Christopher madahka jalai nya endang di tengah sida ke diau ba genturung nya mindah besehari-sehari. Iya madahka sekeda ari skop pengawa ti dikereja ba projek nya nyengkaum ngaga jematan besi kena nganti jematan kayu ti dikena ngelama tu sereta mega ngaga jalai gravel. Iya ngarapka orang ke diau ba rumah panjai sereta mega orang bukai ke nengah jalai nya ngasaika pengelantang pengudah projek nya tembu ila. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pembeli Barang KPDNHEP begulai enggau raban Risik Batalion 12 PGA Miri mujur muntanka pengawa orang ti nguji deka nyeludup minyak diesel bersubsidi ba sebuah stor di Krokop Miri pagi kemari. Ketuai Pampang Opis KPDNHEP Miri, Joe Azmi Jamil, ba sebengkah penerang madahka pansik ti dipejalaika udah nya ngayanka premis nya nadai ngembuan sebarang surat pemendar nyimpan diesel ari opis ti berkuasa. Joe Azmi madahka modus operandi ti dikena ngulihka bekal diesel nya ngambi ari stesen minyak di Miri ngena kereban pengangkut ti enda diubah. Ba operasi nya, 4 iku orang mega bisi ditan kena bejalaika pansik. Bela dirampas nya sebuah lori tangki minyak diesel ba penyampau 12,800 liter ti dipelabaka berega RM27,520 enggau 2 buah kereta four-wheel drive, 3 iti kunci kereban pengangkut, 9 unit pam karan enggau hos bermacam saiz. Ia madahka penyampau rega semua barang ke dirampas ianya RM279,520. Kes ditasat ngena Seksyen 20 bracket 1 Akta Kawalan Bekalan 1961 enggau Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961. Tanya siapa ke deka dipilih jadi bintang P. Ramlee 2022 Tikas Bangsa deka ditemu saut ia malam tu ba pekit ke penudi bintang P. Ramlee 2022 ke diatur ba Stadium Perpaduan Kuching. Direktor Upis Penabur Menua Sarawak Nazrul Hakim Muhammad Noh ngelalu ke Mensia Mayuh di Kuching sampal datai ngagai pekitnya ke dipasuk 12 ikut pengari ari 6 iti zon. Malam ni kita bertemakan pakaian klasik, jadi semua tetamu yang hadir haruslah berpakaian kemas lah, seperti mana zaman-zaman P. Ramlee. RTM sendiri amat berbesar hati menerima apabila TYT sendiri, Tuan Yang Terutama Negeri Sarawak, berkenan untuk hadir. Itu yang paling penting lah, berkenan untuk hadir dalam majlis kita dan diiringi oleh Yang Amat Berhormat Premier Sarawak. Dan di peringkat kita, Ketua Pengarah kita akan menjadi wakil untuk Kementerian Komunikasi. Berbangunnya Nazrul Hakim meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak ti udah meri sukung ngagai pekitnya. Kita RTM mengucapkan banyak terima kasihlah kepada kerajaan negeri melalui Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan yang dinaungi oleh Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Karim. Itu yang paling pentinglah. Kerana tanpa sokongan kerajaan negeri Sarawak, kita tidak dapat menjayakan sepenuhnya program Bintang P. Ramlee pada tahun ini. Dan kita harapkan ramai yang hadir. Memeriahkan program Bintang P. Ramlee ini di Stadium Perpaduan. Dengan kehadiran-kehadiran anda, kita menjangkakan program ini akan menjadi satu program yang membawa kenangan mengusik jiwa pada tahun 2022. Sri Bulan. Hadir, jangan tak hadir. Berbangunnya penolong pengarah Seksyen TV RTM Sarawak Saiful Arini madah ke semua pengawal dia tu nyau kat 95% tembu lalu dikerja ke nyau hari satu minggu tu tadi. Ia madah ke pas tamak nak berbayar dekat diberi ngagai sidak kedatai lalu bisik perais cabut tiket benasit disediakan nyengkam perais sebuah motosikal. Melihat kepada kapasiti kemampuan stadium perpaduan Petra Kuching ini menampung penonton, jadi kita melihat mungkin dari 3,000 hingga 5,000, tetapi melihat kepada ataupun kita kalau kita lihat kepada penganjuran sebelum ini, sebelum pandemik, penonton melimpah keluar stadium. Belah bisi diatur ianya mini karnival ngau jualan murah keluarga Malaysia. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai pengarang berita RTM rambau raptai penuh ke diatu bak Stadium Perpaduan Petra Jaya Kuching. Pekit ke penudi Bintang P. Ramlee Kebangsaan 2022 dekat ditabur ke terus bak TV2 berengkah hari pukul 9 malam lalu bisa megak ditabur terus bak Radio Klasik ngau Sarawak FM. Polis Kuching udah nangkap tiga ikut lelaki ke bumur antara 21 ngagai 35 tahun ti dipelabak bisik kaul ngau kes belayak tingujung ke bakal ngau perengka pengangkut rusak bak sebuah palandur berbeli barang di Kuching kemari. Kepala Polis Kuching ACP Ashmon Bajah bak sebengkah penerang media madah ke pansiap polis tertemu ke rekod penyalah lama basiko ari suspek bak baru akta anti berdagang ke Mensia Atip Som. ACP Ashmon madah ke semua suspek dia tu di Tan Reman 4 hari. Kes tu ditasat ngena Seksyen 148 Kanun Keseksaan ianya ngepun ke penyarut ngena senjata ngau Seksyen 427 Kanun Keseksaan ianya hianat. Nyemak ditetap ke salah, suspek dekat dihukum jil bab pengelama endak kurang hari setahun lalu pemaduk lama 5 tahun. Kemarin polis madah ke sidap bisin nerima report pasal siku lelaki ke bumur 22 tahun diserang seraban lelaki ti endak dikelalaya. Bab penusahnya kereta yang megak dirusak keraban orang tinyerang ya. Lelakinya dibaik ngagai Hospital Umum Sarawak ngambil ke diperubat lalu diriput ke stabil. Beritanya tadi hujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Sebenarnya kami di RTM lalu ke keluarga Malaysia sama-sama mendapat pekit Bintang P. Ramlee Kebangsaan 2022 kena malam tu bak Stadium Perpaduan Petra Jaya Kuching. Pekitnya megak dekat dipancar ke terus hari TV2, Radio Klasik Ngau Sarawak FM. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupa dulu.